Olen väga tänulik oma vanematele selle eest, et sain üles kasvada armastavas kodus. Ja minu vanemad andsid mulle edasi kaks väga tähtsat väärtust. Esimene nendest on see, et nad õpetasid mind armastama Jumalat ja kirikut. Nad andsid mulle oma usu edasi. Ja minu vanemad ei olnud mitte ainult sellised tavapärased kristlased, kes käisid kas pühadel või siis lihtsalt pühapäeval kirikus kohal, vaid nad olid väga aktiivselt kirikuelus kaasas. Minu isa teenis vahepeal nii diakonina, siis hiljem ka pastorina. Minu ema oli pühapäevakooli tööjuht ja seepärast juba lapsest saati oli mul selline arusaam, et kirik ei ole mitte ainult selline koht, kuhu ma tulen nagu teatrisse lihtsalt pooleteiseks tunniks midagi kuulama, vaid see on selline koht, kus ma saan kaasa elada, kus ma saan kaasa panustada ja midagi teha. Seepärast juba üpris noorelt ma alustasin ka oma väikest teenimistööd ka noortegruppis, lõin kaasa seal laulukuuris ja muudes teenimisvaldkondades ja üritustes ning võib öelda, et lapsest saati mu vanemad õpetasid mind teenima kirikut ja õpetasid, et usk ei ole mitte ainult teoreetiline mingisugune teadmine, vaid et oma usku tuleb välja elada. Ja teine väga tähtis asi, mida minu vanemad mulle edasi andsid, oli ka tööeetika. Mu mõlemad vanemad, nii ema kui isa, olid alati väga töökad ja seda mitte ainult oma töökohal, vaid alati oli neil ka mingisuguseid muid asju, kus nad kaasa lõid, olgu see siis kas või põllu peal midagi teha või siis aidata mõnda abivajajat või käia kuskil kellegi abiks midagi tegemas. Ja seepärast on ka see mul olnud selline väga hea eeskuju, et tööd tuleb teha. Ja kas või see, kuidas isa on õpetanud mingisugused asju parandada või kuidas ema on mul õpetanud aiatööd tegema, need asjad on mul hiljem elus marjaks ära kulunud. Nii et olen väga tänulik oma vanematele selle toreda eeskuju eest.